Audio Jungle. Berikut alat-alat yang sudah saya siapkan. Yang pertama tisu, bengkok, seputu tumpot, sarung tangan, masker, celemek, sama pengalas. Terus bantal, air minum hangat, stetoskop. Assalamualaikum Bapak, apakah benar ini dengan saudara Rito? Iya benar. Perkenalkan Pak, nama saya Muhammad Latif. Saya perawat di sini sedang bertugas. Saya akan melakukan tindakan melatih napas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk membersihkan jalan napas dan meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru. Tempatnya di sini, waktunya 10 menit. Apakah Bapak bersedia? Baik, bersedia. Baik Pak, saya akan mempersiapkan peralatannya terlebih dahulu. Baik Pak, peralatan sudah siap. Sebelum kita melakukan tindakan, alangkah baiknya kita baca Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik Pak, mau diperiksa dulu. Baik Pak, apakah bisa duduk tegak? Bisa. Baik, Pak. Ini, Pak. Pak, boleh dipegang, bisa dipegang sendiri. Pak, boleh dibuka dulu maskernya? Boleh. Baik Pak, tarik nafas, jangan bibir tertutup, tetap rileks ya Pak, jangan bungkuk punggungnya. Baik Pak, Bapak bisa melakukan napas dalam selama 3 kali, lalu menahannya selama beberapa detik, terus dikeluarkan melalui mulut. Baik Pak, kemudian Bapak
batuk sekencang-kencangnya selama 2 kali. Kemudian Bapak mencondongkan badan, terus Bapak mengeluarkan sekutum ke dalam pot sekutum. Mangga Pak, bisa dilakukan sekarang. Kemudian tangan. Baik Pak, boleh relay kembali. Bapak kalau bisa hindari batuk terus menerus ya Pak. Baik Pak. Pak. Benar Pak. Iya. Ini Pak mau dibantu. Baik Pak, tindakan sudah selesai. Alangkah baiknya kita baca hamdalah. Alhamdulillah. Baik Pak, gimana perasaannya habis dilakukan tindakan tadi? Enak. Baik Pak, saya anjurkan Bapak minum banyak ya Pak jika tidak ada larangan. Baik Pak, kemudian saya akan kembali lagi ke sini sekitar jam 1 untuk memberikan Bapak makan dan obat. Dan saya akan mendokumentasikan apa yang saya tadi lakukan tindakan kepada Bapak. Bapak semoga cepat sembuh ya Pak. Selamat beristirahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.